Yudsirüti ko turüti, nührü apüm hiba kang thanyang ihsa Sangtam yurü müzimungba Golden Jubilee anengse jüba la aduko nührü apüm nitpü ko nyilanü anyangse kachore. Ihsa khütang müpa müyonye sala alaa tsü ihsa shirü ümdeba ümde shirü azi MCC rungya ane kya chinü ihsa MLA la kya chinü aduko nührü apüm Tsingrangba nengla anyangse kachore. Hiba Jubilee tachi khüdu nengdang ihsa apüm dangkhidangnangnü Tsingrangba chahnü amüwanung ngunung. Chünye 2023 kang hiba Jubilee nungba hi 1973 la ihsa turünü lirang yochoba chünye ihsanü are. Ko hütsüba mahaba la hütsüro ko ihsa apüm nengdang akünyangnung ko. Anyüba yangthsarü abi müyaba aya arüh kehla Tsingrangba yunü ihsa te hita yo. Shafan-nü Hilkia khyang yangthsaba chahnü yuzeng tsü jücho. Ko Hilkia-nü amübükuh lanü yuzeng wakha tsü mükohba abi te yocho. Hilkia-nü wakha tsü jücho, ko Shafan-nü hütsü khicho. Dangkhidangnang. Hallelujah, Tsingrang. Ihrü chah müyingchoba nü anyemüyangnung nguchi. Kang künyang ihsa rochoba hila. Sangtamrü, nü authority-nü nü ko khütoi, anyichehrü, langbaba la authority shibülung liro, nü nengsere. Kang nyüre tashi Babylon la, Israelrü kangdiba arüh thali Jerusalem nang athede, arüh nengdang Ibrirü yuzü chahdeba, arüh yuzeng zingkisü chahdeba, arüh Babylon yudu chonü Jerusalem la kang anyüdi lirode. Hilkia-nü Solomon ashibülung ku thsanyangcho lanü hiba watra Ibri yuzü longko kinü nguchoba, hütsüi nyümong tinü arühnü hütsülanü Ibri yuzü thsamüla, yuzeng tsü thsalanü kala, aza azinü hütsülanü Ibrirü yu nyicho, chünyelang Ibri yu hi tsü limih la alirü yu lile ko ihrünü. Nührü apüm te akhudiba amüi salam jüsore ko nührü apüm künyangse jüsore. Hila ihsa hiba tache aya thachoni lanü ihsa shirü anyüba Azi H. Zerongyo, Honorable Advisor, hütsübi hila ronungba nü ichi. Shei tsü papa de ihsa tsurü, rungsho. Ihsa kyong she tsü hi, o ihsa, ade ihsa nü akong papi ji cha ji. O shei nung khüta atsa, khüta re. Anga sü ihsa Sangtamrü shi atong bi cha, atong tsü hi. Tsü ko hi, aha tsü atong ro, akhunü re she, baba de ma ko khüta de ya. Athungrü she, alirü she, chünye ya tsü shang mali ko, chünye ihsa advisor ba tsü, athungrü akhunü roh-i, tsü ma rü chünye ihsa long su. Atsü ko ihsa Sangtam Literature Board. Nü hiba Jubilee nengla nü shei nü ba mübi zore, mübi ko yucho sha kuma, da shei nü ba mübi zore. Ade chaba sho, sa kwe. Ano sa sa kwe. Ko, ara amo sa ko lo me. Ata na, iri azi ba anya ko isa na, yucho nengla. Yura, along nengla na, anya ko ino kitore. Anya ko da isa yucho lo so ba, amo mai, ano sa sa. Hiba hi, hiba kau khanya, chungcho, mazi mungba, alam kinu. Ihsa, Tsingrangba lümcho, hila pamrü, samang kinu kore, wata kinu kore. Ta hiba hila le kinu. Hütsünü, hi ihsa chairman hütsüba. Ta ihsa, Malina Muji kono, Sangtam Military Year Board Office la kono ba, hi momentum khat ba lümcho. Ko hiba hi, hita ihsa chairman kajorba, hita khalile, Sangtam Military Year Board, kang khanya, mazi mu, ata 4, nya, 4, Chola, 2023, ati dalam, 1973 to 2023, Matam Sangtam Gila, this gala occasion commemorates the Golden Jubilee celebration of the Sangtam Literature Board. Ita kani, hiba hi ihsa office la le, yo kono kilam chairman ke kono office. Ade, nü khyang atsichi ko ahechi ko. Anengse amüla chore. Ninglang liba uwa kang Tsingrang. Nü Tsingrangba amüi achobanü. Ihrü Sangtamrü khyang. Hiba. Yula amülung kuchiba. Hinü kang khyang pisan. Nünü mobajo rori. Kang khyang ta. Yula tolila, panjira arüh thani nalitanü, nünü ihrü loroko. Nünü müwajüko, nünü loroko. Nü khyang anengse jüre. Kang müyo shiyo, yuche tangoi kang, bekha mini mama, nü mükajang sai. Atsüko ihnü yuche la, mütanung, kanye, kachela, ran, sung kang, yuche kat kanye, yure sinarity, song kanye. SLP, mülung la, kola sung ni na, ako, ichang yu security, ikha ni kabo, tuno bidari ni shisa ite, shipatu, ko, alasa sa bekha, ihsa yunang ni, chang ching ni mong ni cho. Bekha anyang ni, alani ba ma chuba, nang ting ko, tanye azira ni de bekha nung ko cho na, azang ba nang, ni chisa chira, chichung ba cho. Ni chichung ba nang, akuti ba meeting la zen nung ke, azira atireti, shiparong nung cho cho. Iri ngute, ai, amütsuba tsüla jalo, jalo so sayang ba, ila, masi, so na ta. Chanye, hiba program la, neng bichicho shilong, likham nila na, literature committee, nara board ye, kanyang cho, se chong chire. Literature hi, khüdu binü, atungde, important khüdu lide. Tunüo, literature hi liba tu tsünü, ihsa, nü yo origin tu, nü yo historical, ila nü, recognize ila nü, material. Ta, hi mülikhala, nyitsarü liba, nyitsarü tingbi. Nührü müdherü nü müdhenung, yuchiba nung, alimih la, ade. Ihsa tsünye literature nü külüpto choro sa. Hiro sa külüpba alimih la. Yu tsü, cha tsü ro de bi le ra, cha tsi le ra. Tunüo. Pai anyüh se 14, 15 days la. Language la khüdu cha tsi le ra. Long time na cha tsi le ra. Khüta yo cha. Ihnü lümthingde, ihsa Sangtamrü yoba cha mah ong ba ni lümthingde. Atai au mistake la, tai la na, cha mah ong ni lümthingde. Hita English the word your language. Hindi, Sanskrit. Lüpcho yu. Lima. Chonuma. Ko ihsa te tirma. Tanyesa. Sangtamrü ala sani Sangtamrü yoyi bai. No ta study ta na, tsung ta na. Sangtamrünü kula. Atsurüte English soso, kula English soso, Nagamese soso, Hindi soso, mahkhang kula language ba soso. Aza, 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 na, ihsa yo yu tsü tsü ma. 1973, 23, 2023, tashila, Tsingrangba-nü ihsa yu, Tsingrangba yu, alaa tsü personally nengdang. Ihnü lümthingnü bangla, Sangtam Literature Board hi 73 la, chite choe, kamala bala choe, choe la, pachaba licho. Tangi 1975 la, class 3 pass thsaba Kohima la yung bacho. Ko ihnü khütang lümkeh la liba tsü, institute khüdu tsü, asürü yopikeh kula, late L Younger, late Younger. Atsü ihsa Sangtam yo Bible translator khüdu nguchiba. Abi nü translation khürü hiroba kanglang, late yopikeh asukula, yotong akurü ihsa langar atu lichoya kata India la college field nü ligesa. Ihsa Sangtamrü atsüyo tarü tsü la ta kali chotsü. Lo lo ba ta bi cholo ba tsü la tu ni ba yu ni cho. Hütsü te nitsi asang. English la bi la Sangtam la translate thsanungba. Chota, chota, chota ta ayang la get aroma ko ba ila la matam je ba ila so. Hiba yurü luhi kala official lüpchola yuyi ba lu jo arang kangla sanzila kiching. Hütsüeko chengde aküm deredi Tsingrangba müiba Sangtamrü zangde yuchoe. Doctor Engineer Song aküm de konglide. Hütsüeko alu müdheba nguba rang müyo kusungre. Ko zümrang ko shutang mission kata tsang. Fine. Nü yangla, nü yo sünbot, nü licho suro, ila nü tiken. Hiya ila nü tiken. Oh, first. Karo licho ku yang machide, amülung te jiro. Khüiba nung hamrode. That is your family. Literature, golden bazingmula. Amüwa mümüla jingkela. Hiba ku azaula. Amüsakula. Ado zero zero. Ado ke chokri milana amai salam aje sore. Hila thapchila. Chana male. Dai amülongna. Nete convener le ko. Convener le yukhat bisi mayo bala. Loma kya te ko. Hila, ina yukhat yono gare, te ko na, thapchila te ko, convener ba, ta ko na te ko, lamthang ta, on behalf of your literature committee, member ni lana, da amülong 11 hour la chaki sanda yukhat yono ta le jona, ade na te ya se yare. Eba kuma ni kira yo so yo. I ke chiri. I la ti ka. Kara ma ya ko le, kara ma ya ko le, ni chi kara le, ni chi le no. Ara ke ka ka kara, ma ti sa lo le ko le, ta ti sa. Ni ya ko ma sa ko le ni chi le. Aro no shang la. Tso ba la ti ni na. Chira ba ni. Amwa chi ko na, ni le ba. Ba ta yi. Hütsüri te, ni kang ni la, ike charo cho kang ni cho la, ba wa ka, ira, ni board, arüh khale, arüh takpinü, arüh lümlong, adesü, kukhirü, tsuzarü, tenirü, sharmayarü, atümung khale kula, bala di ko si soko, ade ko, ini da ta so, ala sa na ina kito, da yore. Hiba moi kalaba, süngaroba, ko singdong hikhu ihsa afla, tsangi akyangba, nguba züba ta ihsa, hiri süngaroba ko atungcha tsang, tsuyongnung, ki, moi, ki nyebo, alicha madamla, tsa iche sore. Bumi de tsaka de ko pa ka ka ko tsa ko mo ko de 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 de. Ko ipa, ila tu ka jo mo de, a chin ni ne, ila sa ni ko ki bai ko. Ipa ni mo, lo lo mo je. 2023 ko ni na, i sa, i bi ka jo sa ko, ko mo se ko ma ko de. Iba platform hi 2020 ila, after contest trial sa, iba platform hila, citizen, itsong si, alim si, ko, ila, ila mani, si, ila mani, sa, ila mani, ko, actually, ila mani, ala, Sister, Sangtamrü, tunürü kazanü, arühnü, apa yo, ihsa yo, online app khatu. Kala mo ko baza. Tsingrangba nengse, kala mo ba. Ata zaza ihsa nengse, kala mo ko ba, ko, kala mo ko ba, tsi, kala mo ko ba. Ata, ata shula ba nengse, kala, ko, ihsa ni, ba yo, ko. World Bank, 2023. Ihsa nengla nengla, ko Tsingrang nengla nengla, hiba app se nengla sa. Hila, Sangtam yunü, tu khenyo nü Sangtam rü thano, hütsüba yo translation, English nü, German no, ade Sangtam yunü thano. Hütsü online, hütsü online kare singabo. Chanye. Ini nü khata amuwano. Sangtam Literature Board, Sangtam Literature dikeh roba. Kang yaoba chungde. Ile ya shelo tsa. Tsa la la choba la zina nang cho. Ko abile ningsere. Ihnü, nührü münga nü suro yulu kha shimo wa, mo wa, ihnü de ma shimo wa, ti ya mo yulu ta, nührü la sü la mo la, tu yoro, lam ye so ne wa yo kha yo ne. Sangtam Literature Board hisa, tu ma yo no. Adu no ma de yo sa. Adu no serious ma kya lino. Tanye, ihsa yucho ko, choti lamar bela choti yo yo. Ata la, atina, chana la, ma jang so ya lino ko. Apa ma ko masa. Literature, we don't have a separate literature for different regions. Region apa apa ni ada literature, that script, male. Apüm Sangtam yucho dinü khatu yucho. Ase, hikunü ihsa yucho. Khate se ninge. North, south, east, west ninge. Khatu, machang shi so khatu ninge ko. Ihsa ngiza nü chile cheso nü. Ihsa akhuding jambekya about our culture, ihsa tradition, ethics, our way of life. Apüm the orally translate rojo ba, yumeshi rojo ba. So, khode abi atrah cho mülibenü, yunü bicho müchichi ba, dilute thsabe. tsingkire, Azing Tsalung, retired line worship officer, abi kang müküpü iuba Sangtamrü nengdang dikehrüba amükangnü kuthsi ma, apüm abi hiba kuthsi apüm binü, abinü Sangtamrü kang müküpü ki dikehrochoe. Sangtam yurü ade dictionary te chüro liro, board chairman chah lakehnü, member chah lakehnü, abi yo wish lile. Ko hitsü chünye la, hiba 50 years la, abinü, hila, zichehba tsü, Sangtamrü nengdang, Sangtamrü hi literature nü, as a whole Sangtamrü nü, abi tsü chünye la, Sangtam yurü yo au khüdu tsü, chünye la hiba, Golden Jubilee nengdang nü, Sangtamrü nü chüroba, literature nü mülinga. Ko hila chüroba tsü, Sangtam Literature Board, kang thanyang müzemo, for Mayar Chola 2023, Article number 1973 la 2023, Madam Sangtam Dela, this memento is awarded to Sri C. Tsalungse, retired language officer, in recognition of his outstanding contribution towards the development of Sangtam literature. Ase ko chünye la la, Sangtamrü nü künyangre, kang müküpü ki, nü pele nü song chicho, Sangtamrü nengdang, mükoh la lirü ko abi nengdang, nünü, trase la, tranü, pele chicho nengdang, Sangtamrü nü künyangre la, nü, Sangtamrü yo lura, chünye la, yurü yo lura kade, nü tsitsu kutsa liba tsü, Sangtamrü nengdang, yurü nengdang, mano ko pe nengdang. Ase ko nü atsa, amüli nü shikcheba atumi mütorobo, ta chünye la, hiba Golden Jubilee la, abinü, nguchinü, nguchiba tsü, Tsingrangba ta ni se jüre, hi Sangtamrü nü khyang jüre. Reverend Tsipinü, Sangtamrü nengdang, abinü waka reto kabo, 16, highest Sangtamrü yo waka kabo tsü, hütsü Christian yo, yutsiba yo la, context la waka reto kabo, hütsü ade, achangkaba, müsikai biyale, hütsü, lungtire Sangtamrünü, abi, tsitsa kutsa liba tsü, Sangtamrü yutsirü nengdang, Tsingrangba yurü khirü nengdang ko mükhirü nengdang, Tsingrangba yurü ala chashinü, nichinü, münung nengdang, abi khyang tsitsa kutsa yoba jang, ko abi yo waka khicho kunü, liba tsü yutsirüti atu, atsa achincho kuni yale. Sangtamrünü künyangre, ko hila literature nü mah, Sangtamrünü, nüte akünyangcho, ko tsitsa kutsa yoba jang nü, ko nü, liba memento ihsa, nü khyang jüre, sa kue ko hila. Alazan, you know, this memento is awarded to Reverend Tsipise in recognition of his outstanding contribution towards Christian literature for Sangtam churches. Tsingrangba-nü tsitsa kutsa müwajüng. Azi T. Lambi, Doctor Tsipise, Azi S. Lusumo, Engineer Chamose, Mütoza Language Department la, Mütoza azilarü hokila, LPA. Proofreading thsanü, yuke, Mütoza azi Mark Shati, arüh khachoba, chünye copy tsü ita lile, Mark Shati. Ihnü sü münguti, atunü müngu thsanü Mark Shati. Hiri arühnü khachoba lile. Ko hütsü copy tsü müli wapila. Khürü kihla, chamürünü report yoko thsanü sü kohle. Hiri arühnü khachoba lile. Ko abinü alaa tsü hila Apostle Mark tsü arüh kunü akunü ni kino ta abinü tasi ni ko ta abinü alaa tsü thsaba tsü First and Second Thessalonians, Philippians, Titus, hiri 1946 la nü ko ta abinü khachoba lile. Atsiba Sunday, date 29 tsü Sangtam lithro la mah ta ahorü lithro müla kula. Longsa, Longsa yang arüh khütong tsikeh kwe. Hütsüla wa, Tsingrangba yu khüdu changdan iko, tsili la arüh nü Nagamese nü English nü tsuda, danü, tsaba, bobila. Aho yu müsing yuti, kanye tsanyi tsanyi la challenge nü tsunungbo, aho yu müsing yu ike müsüde, arüh sü khütang ye babu, ihsa khütang ye kachobu. Ta hütsü khunü, connection, achingila, a powerful connection. The language has a powerful bridge that bridges, that connects the barriers. Yu, ata yu khüdu, ihsa Sangtam yu chore, nünü chang yu müdhe kang, aho yu müdhe kang, English bai, Nagamese thenge, ihsa lingua franca, common language, English thenge spoken language, tangi ihsa tribal language nünü khütoi müdhero, hütsüba tsü nü nengdang kiya atsauba, and that will save, knowing different languages will save your head. Nünü yu atümung khütoi müdhero hütsünü nü kang kangchonung. Nü kang rinyu, o yu müdheba hi tsü kiya khüdu. Amüwanung khüdu tsü hi yili. Hütsünü language hi tsü ihsa yo identity lili. The language is an identity. Ihsa yo trace nü yucho parü yo mümütsarü nü minü, khüta khyare. Atsa khüta tsarü mo tsü müyi nü tsü tsü nü tsü yucho parü nü minü. Khingkurü jingji tsü, atrerü shümübi tsü, hiri apüm tsü mükhyah tsü müsünü khyare. Ko Sangtam shümübire ko hütsüba nyitsarü tsü Sangtam yu müdhere ba mah. Tanye, nünü hütsüba jingji identity parü yucho yo shümükhyanye sü, nünü Sangtamrü lila liba yucho parüti, Naga lila liba yucho parüti yu khütoi nünü müdhero. That is pastor. Nü nengdang tsü amüwanung hütsü ihsa akang nengdang amüwanung ihsa langpiba adrongde khüdu lile. 9/11, America George Bush president thsade, Twin Tower, Twin terrorist nü, anyüti nü, nü, amüsila nü, shinyo, tsayo, nü, nyitsarü hajar asang nü, amüsila. Hütsü mümüki tashila, Americarünü, we are second to none. They were not threatened. They were not intimidated. Ihrü michah adiuba, amichahba, asithsaba, amüdheuba mühle. Ihrü tu tsü amichahba, we are second to none. Ihsa tsü amüdheuba eko, arüh, they were so proud. They were so proud of their achievements. In other words, coming today, Tsingrangba mümüdheba limih. Tsingrangba mümüdheba limih. Athitha lümnung hi, ahi Bible la Solomon. Abi yanglih la khüde, Tsingrangba, iya pamsita, ta ithang lümnung jang. Give me wisdom. Ithang lümnung jang. Kuwazaba lümnung rinang, iya limih chah yongsa sangnung ko, sade, God was pleased, Tsingrangba-nü künyangchoe, pü yo i. Later part, lümnung lirü, sisarü tenü, Tsingrangba-nü abi, that was his downfall. Hütsüeko, ihsanü Tsingrangba mümüdheba amüdhe lümnung liba itsü, süreba, hütsüla, hütsü ihsanü ngure. 16th century, 16th century, no, 16th century, bekhyah. 15th, middle part of 15th century, 15th hijala, Mughal Empire. Mughal Empire, yangthsarü Babur. Babur hinü abi yanglih yangthsathade. 1552 nülanü, 40s lanü dikehnü abinü, amübükuh amüla ko anyinimila atsa atsa, thsachoba nührünü, yu connection, Delhi ko UP ya. Ko asüba tsü Babri Masjid pü tsü atsa atsa ba India la. Muslimrü mübükuh atsa ati yola, ko atinung ti yola tsü Babri Masjid pü abinü, khüta memorable, alantinung ko khüdu thsacho. December 6, 1992 ka, ja Ram Janam Babri, Ram Janam Bhoomi Babri Masjid kunü. Twins kyoba, hiba amübükuh amüla tsü, chünye India fanatics. Ihsa apüm müdhele, Longnürü Atal Bihari Vajpayee abi president thsade, hütsüba tsü demolish. Hütsüeko hitade Longnürütinü, amüdherütinü, Hindu scholars or Muslim scholars tinü, we need a change. Ihsa ko mülichiba. Ihsa from destructiveness to constructiveness. Atsa yang hilanü, atsa balangba, let us put our heads together. Ihsa ko shanda, ihsa ko mükütsanung ko, atsa mina ihsa mülichinungba, ihsa barriers, zaliba. Aduba liba de ihsa shanda ko ihsa müi mütsula ko mükamnung ko amüdherü atu. Fanatics ko, RSS ko, Bajrang Dal ko, VHP ko, arühnü, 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 sayang mo, alo ko, amütsanü, arühnü, ko, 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 other side of the coin, other side, Hindu scholars, Muslim scholars, reactive ba kanye, let us hold our heads together. Ko hiri amütsa ihsa, chünye shangla, the trend has changed, lifestyle has changed. Therefore, ihsa lümlong shangla, khütbang, that will make us a dynamism. Thitana, ihsa thitana lümlong choro. Ko hütsükonü ihsanü, mükam, konü, arühnü, adita shangla, pasikola, arühnü, azawa. Adi sasba jojo, saba Atal Bihari Vajpayee, oh, sorry, akobi yo BBC bekhyah. Atal Bihari Vajpayee bekhyah. And Prime Minister sade ihsa terrorist kunü parliament. Ma. Ita Sonia Gandhi nü, the time has changed. We have to put our heads together. Let us be very dynamic to each other and let us put our heads together Let us say something. Bekhyah mülichibo, hütsüeko ihsanü, lang khüdunü, nguchibaiba, arüh yo, anyichiba, hütsü khüdu thsacho. Ihsa India hi multicolored country lile. Secular ya, secular is under threat, is under threat. Hütsüeko chünye ihsa India la latest survey nyichoba, India la dialects or languages 260 plus changbe. Yu, India la, yu, tsing yu, rore yu, la, totally Bible changbe. Kohima ko Dimapur la, for your information. Your assessment, your personal assessment, in our electronic media assessment, your assessment, Kohima ko Dimapur jeje la Sangtam yu 10% changbe. Sangtam. Hütsüeko khütang ihsa language is under threat. Alang dinu. Khütang intimidating stage la chünye ihsa yürüba. Sangtam yu, example khüdu yo. Family language. Ijang, ijana, iku, marira, ining, ra, ikidram, ito. Maliura, chati ko ma, machoro ma. Ijana, ini chimai kire. Ijang bala, ija kira, tang sa chore. Ija mungkin kira, tang sa chore. Ija mungkin kira, ijang na mungkin. Ija kira, yuna ijang bala, sa. Abo, ikidram, ito. Abo mo, abo la, sibo mo, sibo la, achamo, achamba, ija, uwa, ima, anam sa angga, kama, just one language, angga. Sangtam yu tsü macharo, charo. Khauma ihsa sumore, kya kya. Reba, kyap saba, tsang saba, king saba, len saba, si saba, wa saba, ku saba, saba yu. Mali ma chap ko, kati, kati. Saba yu, isa sa, kati. Ba kyap, pe. Tu yu, kai ba language la tsang sa yu, zi sa yu, le sa yu, wa sa yu, king sa yu, re sa yu. Language ko ta yu. Kohima la tsü language ko le ko. Ihsa la mkai ihsa. Ihsa yu, it is a powerful dynamism. Ihsa yu, it's a biguna connectivity connection sa ta ro. Ro, Kohima la de, pastor sa de ina sing de. Lita, ko jo. Makyu, ko yo. Apache, ko yo. Azarü youngsters nü, ye, out of their minds. Thola, ani, mane, de, ihsa, azarü, de, mine, ate, ila, de, ihsa, Dimapur extended sir, Nagamese, Roma, Roma. English, Roma, Roma, Hindi, Roma. Ihsa, Dimapur, kya, kya, la, ba, musa, bisa, ba, jani, yu, riam, se, ihsa, cha, se. Ko, hata, ba, se, ihsa, reinforce, reactivate thsanungba khütang kongde. Chenge yang kongde la kyo mama, Sangtam minü tsingyuba le, Nagami nü tsingyuba fluent ba le. Chenge churches is a threatening la kyo, tse ihsa. Ihsa yu hitsü. Ihsa yu hitsü, athita, ihsa kyaso ba la yu mare. Ina tu de yore, so mami na, kare ba ila je leader ni, nyasa, nyasa, Sangtam yo, Amato area, Amato area ni chora. Sindhi area, Sindhi area ni chora. Kungkar yo, yu tsi, khatu tu cha, yu cha. Silsi area, Silsi area chora. Char area, Char area chora. Kungkar area chora. Ya, articulate sa de, because a very rich language. Isa yu da, alang ye sa, alang ye sa. Hütsünü ihsa yu hi thali cultivate thsanung. Let us go back. Thali ihsa, hütsü yang thali go back thali thsanung. Hiba yu kunü ihsa connectivity. Para yu la sa, para yu la sa shi ho. Para yu la sa ni. Yu müdhe kano, hütsü kunü ihsa kami thsanung. Hütsü the language is a very powerful mechanism to connect each other. Preaching each other is a shilda baza, amu amu za, za, i. Zego, ina aho yu kabi chore. Ahora ade ES, ade ES depende ES mar atsang changar. Ko abinü ihnü aho ihnü bide chora de tsü. Abinü abar lima kache. Indi. Lima ba na na na, lima de re lima yo. Lima ba na cha, iri bide aho yo de chore. Si de chore. Tu sa cha. Iri sha re. Di message yo ke kinyu ma kai. Pare yu de ba sa loss. Pare yu cha ba sa si sa ni la ji cho. Yu kuda yu de sa ni la ma ko ha sa. Powerful mechanism of language. Any mechanism of language. Hütsü wü ihsa apümnü, ba Golden Jubilee kunü ihsa yu, jama yu, ihsa ata yu. Ata, akhunga za ta ba ni ni ti de na, sa na ni no. Akhunga za na, cho nya, asa za nya, ata ba ti se de ba. Ata za na, sa do na, sa do na. Oh, oh, oh. Tu ni za na se no, so da, da, de. Asa ni ti na na, yu za ma de ba, ma da, ata yu ba de, wa ma se. Zehdiba. Chingi ihsa literature Golden Jubilee kunü ihsa yuri yiba la, ta se ze mo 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 jira sa. Bekhyah atsingchi ko na yesa, akünyang yu khüdu müyo ko na la, hiba celebration hi, hiba mungba hi, azi mungba hi, mükhu Jisu müchonü, ihnü alang tsalang nü, bekhyah akhiuba khyah la, nührü te tsanaire. Hila, ihsa langnürü, azi, S. Setongkya Sangtam, Honorable Advisor. Ihsa langnürü, azi, C. Kipili, MLA and Chairman, DPDP, Kiphire. Former Minister azi V. Keoshu. Former MLA azi M. Sangtam, ko ihsa langnürü PS Reverend MD, ko adesü USLB lang President, USCO, ST, USSC, SUT, WSPO, retired officers, ko adesü throchi, khachi throchirü Reverend khütoi, Kohima, Dimapur, Kohima lung lanü, ko sanyarüti khütoi rocho, ko yangdongti lanü, Kohima, Dimapur, Sangtam yangdongti lanü khütoi rocho, yangthsathsanü ko, nührü atümung te künyangre, tunüo khüla nührü mürore lanü hiba. Alang ye Jubilee hi only members, member tu thsanung, tanye nührünü khütang mütsang ronü, tsünye hiba, Sangtamrü literature or thrichi choba, kang thanyang layi mode, nührünü ro lang ye tsüko, alang tsü hila, ihsa langnürü, azi, H. Setongkya, ihsa langnürü, V. Keoshu, ihsa langnürü, C. Kipili, ko ihsa langnürü, M. Matin, arüh bekhyah müli, khütang Matin nü liyesü, nührünü ronü, hiba alang ye amülala participate thsanü, atsatsi yo amüla tsü mütsangnü, adesü, kuchi amüla tsünü, hiba alang ye lang ye suko, nührü te khütang künyangre, ko khütang imale, tanye nührü apa, müchiba, hila, Tsingrangba-nü alang müwajüng. Dangkhidangnangre. Ningko alimih tribo. Sangtam